Wel, mae'n flwyddyn emosiynol iawn yma yn y sioe eleni, yn enwedig falle yn yr adran foch. Wedi ni golli y diweddar Mr Phil Foley ac yn gynharach bore yma, i ddadorchuddiwyd mainc arbennig iawn cof amdano. Ac un sydd yn cofio Phil yn iawn ydy yr enwog gigydd o Aberystwyth, Mr Rob Rattray. Oedd o'n dipyn o foi. Oedd e'n dipyn o foi, oedd e'n gymeriad hoffus iawn. Pryd bynnag o'ch chi'n weld, oedd yn falch eich gweld, oedd yn dod fo'n draw a smail mor ar ei wyneb, lot o sport o fe. Ac yn rhoi gwyn a gwyneb pawb arall yn yr adran. Oedd e'n tynnu pawb mewn ac oedd e'n gyrriadur mor hoffus yn oedd e. Cyn y stiwardio, mi oedd o'n gystadluedd brwd iawn hefyd. Do, nillodd y pencampwyr, mae'n cyrru yn 2011 o'n nhw'n gweud, ie? Mae'ch coch chi'n well na'n fi. Ie, na, oedd e'n dda iawn, a wedyn oedd e'n brif stiwad y moch fan hyn, a oedd pethau taldo fan hyn ni. Yn hollol mae rhywun wedi gystadlu a wedi ennill i blwy, a wedyn mae'n heiddi bod yn brif stiward wedyn. Ie, oedd e'n ei gymaint i bromotor moch Cymraeg mae hefyd, y moch Cymraeg oedd i fryd ac oedd e'n ei lot o waith i bromotor nhw. Ie, ac oedd o'n ddyn cymdeithasol iawn, oedd pawb yn dweud bod o'n offer i'w ddiferyn bach ac yn hel pawb i'r gornel. Oedd. Nwedig amser y Winter Fair, amser i noer yma, oedd wstad wedi bach da fe i gadw ti'n gynnes, oedd e'n gadw ti draw a ti'n gwybod beth oedd yn dod nesaf te beth. Oedd nhw'n sôn yn dadlchiad bod yma bod pawb yn mynd i orfod codi gwydred bach ar y fainc yn ystod y wythnos. Ie, bydd rhaid i pawb, a wedai beth fydd edrych lawr o'n un smeilan ac yn meddwl, wel dyn. Falle gawn ni siawns gyn os i godi gwydred iddo. Gobeithio gawn ni. O ti'n dweud mein o'i hoff bencampwriaethau oedd y moch Cymraeg, ac yn digwydd bod, dyna beth sy'n digwydd nesaf yma, gwni weld pwythiau hi lenni.